Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kita baca salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallim Adam 'allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pada hari ini kita teruskan lagi kelas kita ya, sekali satu bulan awal bulan. Barakallahu fikum, mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Sebelumnya kita ikhlaskan niat karena Allah Subhanahu wa taala menuntut ilmu. Jangan lupa niat tahiyatul i'tikaf. Karena duduk saja satu tempat itu dapat pahala. Tak lain tak bukan masjid. Orang yang masuk ke masjid dia tahiyatul masjid dan berniat untuk i'tikaf, masya-Allah duduk saja pun dapat pahala. Di dunia ini tidak ada tempat yang duduk saja pun dapat pahala melainkan apa? Masjid. Barakallahu fiik. Dan tidak ada satu tempat yang kita dikehendaki bermalam padanya melainkan di mana? Di Mina dan di Muzdalifah. Barakallahu fiik. Bermalam di Mina, bermalam di Muzdalifah itu wajib haji. Barakallahu fiikum. Ini hebatnya di dalam Islam. Ya, barakallahu fiik. Tuan-tuan puan sekalian, ya biasanya kita baca kitab Irsyadul Qari, syarah mukhtasar Sahihul Bukhari. Seorang alim besar namanya Ibnu Abi Jamrah, seorang alim besar. Dia pilih daripada hadis Bukhari itu 294 hadis, 294. Ya, 6 hadis lagi saya untuk 300. Tak bagaimana dia pilih 294. Dia bagi kita peluang untuk nak baca hadis Bukhari. Hadis Bukhari itu ada 7,000 lebih hadisnya. Bila nak khotam itu, tapi dia buat apa? 294. Mudah-mudahan ya kita ada peluang mendengarkan atau membaca ya hadis Bukhari. Cuma namanya berubah. Irsyadul Qari, petunjuk bagi orang yang membaca. Ya, kemudian dia ambil daripada Sahih Bukhari dan dia syarahkan.
Barakallahu fikum, ya. Namanya Ibnu Abi Jamrah. Barakallah. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Kami baca ini itu di pondok ini 50 tahun yang lepas, insyaallah kami baca di pondok ini, dan dulu tidak ada dengan Rumi, semua dengan tulis Arab dan tidak ada terjemahan. Masya-Allah, ya. Selepas sampai di Malaysia saya tengok, oh masya-Allah ada terjemahannya, maka dan ada orang beritahu diajarkan ini, maka alhamdulillah. Ini ceritanya tuan-tuan. Mari kita dengarkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, Allah bagi nur kepada orang yang mau mendengarkan hadis-hadisku, dia jaga, dia pelihara dan dia sampaikan. Abdarallahu mra'an sami'a maqalati wa wa'aha fa addaha kama sami'aha. Allah bagi nur kepada orang yang mau mendengarkan sabda-sabda, mendengarkan sabda-sabda Nabi, dan dia jaga, dia pelihara dan dia sampaikan sebagaimana yang dia dengar. InsyaAllah pada hari ini kita baca hadis yang ke-113, betul ya? 113. Cuma muka suratnya ialah muka surat 280. Ya, 280 karena ada mukaddimahnya lagi, tuan-tuan puan sekalian. 280 tengok, boleh? Kamu nampak 280. Kitab Irsyadul Qari Syarah Mukhtasar Sahih Bukhari. Bisyarati Mukhtasar, keringkasan, pilihan daripada Sahih Bukhari. Muka surat 280. Tapi sebelumnya kita baca muka surat 281. Hadisnya terus kita baca dulu baru kita tengok syarahnya. 281. Ya, hadis yang ke-113 daripada Jabir ibni Abdullah radhiyallahu anhu, dia berkata. Jadi rawi hadis kita ini siapa? Jabir ibni Abdullah radhiyallahu. Ingat lagi Jabir. Makan yang sedikit cukup untuk orang yang ramai. Oh masya-Allah. Ini berkat mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan Badar itu, dalam peperangan peperangan Khandaq, peperangan Ahzab. Tuan-tuan puan sekalian, ya, dia tengok Nabi menggali parit itu dan sahabat-sahabat pun mereka dalam kesusahan. Ya, musim panas, kemudian lapar. Maka dia tanya istrinya, "Adik, apa yang boleh kita bagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam?" Kata istrinya, "Adalah untuk 3-4 orang boleh." Tak masalah katanya, biar saya beritahu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia bisikan kepada Nabi, dia sudah sediakan makanan. Tiba-tiba Nabi istiharkan. Katanya, Jabir bin Abdullah, jemput kita semua makan ke rumahnya. Bagaimana? Kamu wanita? Kalau yang disediakan makan tu 4-5 orang, tiba-tiba dia jemput ramai orang, bagaimana? Katanya selebih daripada 100 orang. Oh masya-Allah. Ya, semua pun datanglah, semua sudah dalam keadaan lapar. Tuan-tuan dan puan sekalian, sehinggalah apabila sampai di rumah itu Nabi dah tengoklah, sudah kecohlah. Sampai Nabi, biar saya sendiri yang yang sendokkan, yang sediakan itu. Dan masuk 10 orang. Sampai semua sudah makan. Siapa lagi yang tinggal? Tak ada lagi, melainkan orang rumah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila dibuka makanan itu, tak ada kurang sedikit pun. Allah tidak akan ini menunjukkan mukjizat kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa namanya? Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma. Daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, ia berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kanat lahu ardun falyazra'ha ya au liyamnaha akhahu fa in aba falyumsik ardahu." Maksudnya sabda Nabi, barang siapa yang ada tanah, di Madinah itu tuan orang berkebun, macam pokok korma. Oh masya-Allah, tuan-tuan puan sekalian, ya. Kalau 50 tahun yang lepas, Allah izinkan saya sebenarnya pernah tinggal dari orang Madinah itu. Pernah jadi orang Madinah, tuan-tuan puan sekalian, ya. Ya, pernah tinggal di Madinah itu beberapa tahun. Masya-Allah, banyak di situ kebun korma. Tapi akhir-akhir ini pergi, kebun-kebun korma itu sudah dibangunkan jadi hotel dan yang lain-lain. Masya-Allah, kalau dulu kita pergi ke tepi kota Madinah itu banyak kebun-kebun korma, cantik-cantik. Dan ada pula mengalir air di tengah-tengahnya. Oh masya-Allah, tuan-tuan puan sekalian. Dia kata, barang siapa yang ada tanah, maka hendaklah ia bercocok tanam. Tengok, Nabi SAW menggalakkan supaya bercocok tanam. Ya, barakallahu fikum. Dan atau berikanlah pada saudaranya. Kalau kamu tak bercocok tanam, tapi kamu ada tanah, bagilah kepada saudara kamu. Betul kan? Jangan terbiar begitu saja.
Ya, tuan-tuan puan sekalian, jika enggan maka hendaklah ia menjaga tanahnya sebaik mungkin. Itu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi terjemahan yang lain ada dia kata begini, daripada Jabir radhiyallahu anhu, ia berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, barang siapa yang ada baginya sebidang tanah, maka hendaklah ia menanam akan dia, ya, tanamlah, digunakan, jangan dibiarkan begitu. Siapa yang ada tanah, ya pergunakan, tanamlah apa yang boleh ditanam padanya. Atau hendaklah ia berikan kepada saudaranya, berikan kepada saudara, betul kan? Saudara, sama ada kamu bagi terus ataupun buat untuk dia majukan. Tuan-tuan sekalian, jika enggan ia maka hendaklah ia memegang tanahnya itu. Tuan-tuan sekalian, yang ujungnya tu tak apa, katanya kalau kamu tak apa, wakafkan, ambil buahnya tapi tanahnya kamu tahan. Itu yang disebut dalam ujungnya itu, fa'in aba, kalau dia tak mau buat kerja itu dan tidak bagi kepada fal yumsik ardahu, maka hendaklah dia tahan tanahnya, tanah itu ditahan, maksudnya jangan dijual, jangan dibeli, dia akan dijual, tetapi dijadikan wakaf, jadikan wakaf, hasilnya bagi kepada orang lain. Ya, tuan-tuan puan sekalian, sekarang kita dah baca yang itu hadisnya, kita tengok muka surat 280 kitab Al-Umrah. Al-Umrah itu tuan-tuan puan sekalian diterjemahkan daripada Fathul Bari ini. Ya, tuan-tuan puan sekalian, sebenarnya wakaf ini, cerita wakaf. Tengok tuan-tuan puan sekalian muka surat 280. Dia kata menurut bahasa wakaf, wakaf itu. Wakaf, asal makna wakaf itu ialah menahan. Dan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza mata ibnu Adam in qata amaluhu illa min salasin. Kalau mati anak Adam, kita semua anak Adam, tidakkah begitu? Saya anak Adam, manusia. Apabila mati manusia, dalam riwayat yang lain, idza matal insanu, apabila mati seorang manusia, putuslah amalnya, in qata illa min salasin. Yang pertama, melainkan daripada 3. Yang pertama, sedekah jariah, sedekah yang berkekalan, masuk daripadanya wakaf. Oh, Masya Allah, tuan-tuan puan sekalian. Kemudian ilmu yang memberi manfaat. Orang alim diajarkan ilmunya, selama-lama orang amalkan ilmunya dia dapat pahala biarpun dia mati. Yang ketiganya waladun salihun yad'u lahu, anak yang soleh yang mendoakan. Boleh kan puan sekalian? Apabila kita mati ada 3 perkara. Yang pertama sedekah yang berkekalan. Yang keduanya ilmu yang beri manfaat. Yang ketiganya anak yang soleh yang mendoakan. Biarpun kita mati, berkekalanlah amal kita itu sampai kepada kita. Tengok tuan-tuan puan sekalian, masjid kita ini, orang yang mewakafkan tanahnya ini, Masya Allah, sampai bila-bila masa, sampai kepada masih dipergunakan lagi. Ya, tuan-tuan puan sekalian, orang yang mewakaf ini dapat pahala. Kalau kita tidak boleh buat, tuan-tuan puan sekalian, tengok yang boleh kita buat. Karpet, karpet besar, mahal juga ni, berapa ni kita mana sanggup, katanya, tak apa, ambil sajadah sajadahnya, sujadah, barakallah. Kalau tidak, tengok Quran, mushaf, beli dan jadikan dia wakaf. Wakaf itu asal maknanya dia terhenti, tidak boleh dijual lagi. Selama-lama ada di masjid itu, ada orang baca, selama-lama itu dia dapat pahala. Tengok kipas angin ini, tengok mana-manalah. Kalau diwakafkan di dalam masjid, maka selama-lama ada di situ kita dapat pahala biarpun kita sudah berpulang ke rahmatullah. Boleh tuan-tuan sekalian? Menurut bahasa wakaf bermaksud tahan, jangan jual lagi. Ini wakaf saya, katanya tidak boleh dijual lagi sampai bila-bila masa. Menurut syarak pula, wakaf ialah menahan sesuatu harta yang boleh digunakan tanpa susut fizikalnya, dengan cara menyerahkan hak miliknya kepada seorang pengguna yang harus dan wujud. Ada syarat-syarat dialah, tuan-tuan puan sekalian, barakallahu fiik. Yang punya tanah masjid ini dia sudah wakafkan, bukan dia punya lagi. Tuan-tuan puan sekalian, siapa yang punya? Kaum muslimin, ataupun dikata-kata yang punya Allah. Tidak boleh dikacau lagi, tuan-tuan puan sekalian.
Perkara-perkara yang disebutkan di dalam definisi ini akan lebih lagi jelas setelah Anda mengikuti perbincangan seterusnya. Wakaf adalah suatu amalan yang telah disyariatkan. Ya, disyariatkan sehingga pada masa Nabi SAW. Ia merupakan salah satu cara mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu at-taqarrub ila Allah. Ya, apabila hati kita ada wakaf, kita masuk terus mengalir lagi. Sebab dia disebut namanya sedekah jariyah. Sedekah yang mengalir terus. Sedekah biasa kita bagi duit, dia makan habislah. Pahala tuan-tuan puan sekalian. Ya, tapi kalau ya yang diwakafkan, maka selama-lama benda itu ada, selama-lama itu dah kita dapat pahala. Biarpun kita ratusan tahun sudah mati. Barakallahu fikum, ya. Itu asal-asal wakaf kita. Amalan ini amat digalakkan oleh syarak. Al-Quran dan Sunnah pun telah menyebut ya dalil-dalil yang memperakui amalan ini. Firman Allah Subhanahu wa taala, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim. Maksudnya kamu tidak sekali-kali akan dapat mencapai hakikat kebajikan. Kalau kita nak buat kebajikan belum lagi. Sehingga bagaimana? Dan kebaikan yang sempurna sebelum kamu atau sehingga kamu dermakan sebagian dari apa yang kamu sayangi. Oh, Masya Allah. Kalau kita ada sesuatu yang kita sayangi, ya sanggup kita mensedekahkannya, mewakafkannya, maka tuan-tuan puan sekalian, itu barulah kita betul-betul orang yang ya sampai kepada kebajikan itu. Dan sesuatu apa yang kamu ya dermakan, maka sesungguhnya Allah mengetahuinya. Pada masa Nabi SAW ada seorang sahabat, apabila turun ayat ini katanya, ya Rasulullah, ya harta yang paling aku suka ialah Bayruha. Ada satu tanah yang sangat cantik di dekat dengan masjid Nabi SAW. Katanya, Allah, aku serahkan, ya Rasulullah, aku serahkan kepadamu. Kau letakkanlah, berikanlah kepada siapa yang kau kehendaki. Tuan-tuan sekalian, ya sabda Nabi SAW, bakhin, cantik sekali, bagus sekali. Nabi pujikan, masya-Allah. Dan Nabi pun selalu masuk ke kebun itu. Ada air yang mengalir dalamnya, ada buah kurma, ada Allah. Ya, sabda Nabi SAW bagus sekali. Katanya, Rasulullah, inilah hartaku yang paling aku kasihi. Ini yang paling aku sayang. Aku serahkan kepada engkau, letakkanlah kepada engkau yang engkau tengok. Ya, sabda Nabi, iya. Nabi terima dan sabda Nabi, bagi-bagikan kepada keluargamu. Tengok, bukan Nabi seorang yang apa, yang apa namanya, ya, yang tomak kan. Kalau orang kita bagaimana? Bagus katanya, dia ambil untuk dia. Tapi Nabi tidak, bagi-bagikan kepada ahli keluargamu, sabda Nabi SAW. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Ada satu orang alim, tuan-tuan sekalian, ya, dia sakit. Ya, sakit, maka orang tanya dia, apa yang kamu nak? Biasanya orang sakit itu dia sudah lama tak makan yang sedap, maka dia kata, iya, saya mau ayam. Ya, mungkin ayam panggang kah, ayam bakar kah. Maka bila sampai saja di dekat dia mau makan, tiba-tiba ada orang minta sedekah. Katanya, bagi dia. Ya, kata orang, kan kamu tadi sukakan ayam, ya, sedangkan kamu sedang sakit dah lama tak. Dia kata, saya mau mengamalkan apa yang datang daripada Al-Quran, belum lagi sampai. Ya, kamu mencapai kebajikan itu sehingga kamu sanggup mensedekahkan, mengimpakkan apa yang paling kamu suka. Katanya, inilah yang paling aku suka, tapi aku sedekahkan karena Allah Subhanahu wa taala. Boleh tuan-tuan sekalian? Baik, ya. Kalau kita tidak suka lagi baru kita sedekahkan, tak jadi masalah. Lebih nasi, lebih makanan. Kita bagi bolehkah? Kita bagi boleh, tapi tidak sampai kepada tahap yang apa namanya, yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau sudah rusak, dia ada sedekahkan juga, sudah basi, bagaimana? Tentu tidak dapat pahala begitu, tuan-tuan sekalian, kalau kepada manusia, tapi boleh bagi kepada binatang. Kelebihan binatang ini dia tidak tahu yang basi. Tengok kucing itu basi pun dia makan juga. Tengok, barakallahu fikum. Ya, kerana dalam hadis Nabi SAW ada disebut, siapa yang diberikan baju yang baru, pakaian yang baru, maka yang lama kita sedekahkan. Boleh, terutama kamu wanita. Kamu wanita tidak, yang lama pun dia simpan juga, dah penuh dah almari. Tapi lelaki pun sama juga. Allah.
tuan-tuan. Sepatutnya kalau kita dapat yang baru, maka yang buruk itu kita sedekahkan. Tapi yang eloknya, yang baru itu kita sedekahkan, yang buruk itu kita pakai terus. Tapi tuan-tuan puan sekalian, kalaupun tidak, maka yang buruk itu kita sedekahkan. Kalau masih boleh dipakai lagi, maka itu kita dapat pahala. Sebab hadis Nabi, siapa yang dapat pakaian yang baru, maka yang lama disedekahkan. Boleh tuan puan sekalian? Baik. Kita dah baca hadisnya tadi, sabda Nabi SAW, siapa yang ada tanah, ya maka hendaklah dia tanam. Ya, hendaklah dia barang siapa yang ada tanah, hendaklah dia bercocok tanam padanya. Ya, tuan-tuan puan sekalian, atau berikanlah pada saudara-saudaranya. Jika enggan tak ada juga, maka hendaklah dia wakafkan. Tanahnya itu dia jangan jual, tapi hasilnya boleh ambil. Dan wakaf yang pertama ialah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, dia dapat satu kebun, tuan-tuan puan sekalian, maka dia tanya kepada Nabi bagaimana nak buat. Sabda Nabi, engkau jangan jual, wakafkan tanahnya, hasilnya bagi sesiapa kepada sesiapa. Ya, maka apabila hasil itu kurma, maka dia bagilah, tapi tanah tidak boleh dijual. Tanah tidak boleh dijual. Barakallahu fiikum. Fiqh dan faedah hadis antaranya Ibnu Battal, seorang alim besar dalam syarah Imam Bukhari berkata, telah sampai kepadaku bahawa sebahagian mereka mengkaji tentang pintu kebaikan lebih daripada 40 jenis. Masya Allah, kebaikan tuan-tuan pasirian sangat banyak di dalam Islam. Tak boleh yang ini, boleh yang ini, boleh yang ini, boleh yang ini, boleh yang ini. Masya Allah, tuan-tuan puan sekalian. Barakallahu fikum. Orang kaya dia boleh bersedekah dengan hartanya. Orang miskin bagaimana? Dia buat ibadah. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Orang yang banyak duit, dia boleh berkali-kali pergi mengerjakan haji atau mengerjakan umrah. Ya, dulu sekarang ada kota-kota pula. Tapi yang tak sanggup mengerjakan haji dan umrah, pergi sembahyang subuh. Bersembahyang subuh ke masjid, tunggu sehingga selepas solat sehinggalah terbit matahari, tunggu lagi. Kerana waktu terbit matahari tentu tidak boleh sembahyang sunat. Dalam satu tombak 10 minit, 15 minit sembahyang 2 rakaat, seolah-olah pahala sembahyang 2 rakaat, sembahyang duha ke, sembahyang sunat isyraq, seolah-olah pahala mengerjakan haji dan umrah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini boleh kita buat tuan-tuan puan sekalian. Tak ada duit nak pergi haji, pergi umrah, pergi sembahyang subuh berjamaah. Apalagi sekarang kita cuti Sabtu Ahad kan, apalagi ada kelas, kita kuliah subuh, pergi duduk sembahyang subuh, kemudian tunggu. Ya, barakallah sehingga terbit matahari. Ya, tengok syuruk itu. Syuruk pukul berapa? Pukul berapa syuruk? Maka tuan imamnya. Pukul berapa terbit matahari? 7.6 tambah 15, 7.21. Sembahyang 2 rakaat. Berapa minit? Berapa lama itu? Sembahyang sunat isyraq atau sembahyang duha? Atau buat dua-dua. Sembahyang sunat 2 rakaat sabda Nabi. Kemudian lepas itu sembahyang sunat duha, kerana itu muqaddimah duha. Tuan-tuan puan sekalian, yang eloknya duha dibuat waktu anak unta, tidak boleh lagi berbaring di panas di padang pasir itu, karena sudah mulai panas. Mungkin pada masa ini sudah sesuai ini barakallahu fiikum, sudah mulai panas kan, barakallahu fiikum. Tapi dia kata ada 40. Kata Ibnu Battal dia berkata, telah sampai kepadaku orang alim ini bahawa sebagian mereka mengkaji tentang pintu kebaikan lebih daripada 40 jenis dalam perkara yang temeh, kecil, antaranya menolong seseorang mengikat tali capal yang tercabut. Ada tengok tali orang dulu itu dia pakai terompah. Dah tercabut, tolong baikkan. Dapat pahala kamu. Barakallahu fiikum. Boleh tuan-tuan puan sekalian? Bertani. Bertani itu dapat pahala tuan-tuan puan sekalian. Cuma dikatakan mana lebih afdal, bertani kah berniaga? Bagaimana? Ada orang dia bertani, ada orang dia berniaga. Sebenarnya dua-dua afdal. Masya-Allah. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tengok dalam hadis tadi, siapa yang ada tanah, hendaklah dia bercocok tanam. Kalau tidak, bagi kawannya, biar dia mengusahakannya. Kalau tidak, jadikan dia tahan buat tanahnya dan hasilnya bagi orang lain. Wakaf, tuan-tuan dan puan sekalian. Baik. Kemudian kalau berniaga bagaimana?
Nabi SAW bersabda, tis'atu asyari rizki fitijar, 9/10 daripada rezeki adalah berniaga. Oh, Masya Allah. Kalau 10 itu rezeki itu, 9/10 adalah pada berniaga. Dan yang ajaibnya, Nabi SAW pernah berniaga. Bila? Sebelum dilantik menjadi Rasul. Masya Allah, sehingga pergi ke negeri Syam. Antara bangsa itu, tuan-tuan puaskan, ini Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi biarlah umat Muhammad ada sebagian berniaga, ada sebagian bercocok tanam, ada sebagian, semua kita ada. Oh, Masya Allah, cantik tuan-tuan puas sekalian. Katanya bertani, ya bertanam, ya menziarah pesakit. Kalau tidak menziarah pesakit pun dapat pahala kan? Itu apa namanya? Salah satu daripada kebajikan. Jawab salam, mengucap salam dan jawab salam. Ada seorang sahabat Abdullah bin Umar, tiap hari dia pergi ke pasar. Ya, bukan membeli, bukan menjual, tapi apa? Mengucap salam. Pada masa itu yang paling ramai, apalagi di Madinah itu yang paling ramai orang di pasar karena mereka berniaga. Orang-orang Madinah, Makkah yang berhijrah ke negeri ke Madinah, mereka berniaga. Maka pasar itu banyak orang Islam. Maka dia pergi daripada pangkal pasar ucap salam sampai ke ujung dia balik. Besok dia datang lagi. Siapa? Abdullah bin Salam. Ya, tuan-tuan puas sekalian, dia bersalam dan menjawab salam. Ya. Kemudian zikrullah. Ya, la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, dan lain-lainnya. Ada satu lagi. Mana dia? Tuan-tuan senyum saja. Ya, senang saja. Senyum, kita semua senyum. Tabassumuka ala wajhi akhika sadaqah. Senyum atas muka saudaramu, ia adalah dikira sedekah. Tak bayar 10 ringgit. 1 ringgit pun tak ada, 10 sen pun tak ada. Kita senyum semua. Oh, Masya Allah, cantik kan? Masya Allah. Oleh karena itulah kalau kita berjumpa dengan kawan kita, tuan-tuan puaskan, atau kita bersalam-salaman, ya kita ucap salam, Masya Allah. Kemudian musafahah, tidak berjumpa dua orang Islam, mereka bersalam-salaman. Apabila mereka berpisah, Allah ampunkan dosanya. Selain daripada itu, senyumlah. Allah, dia mengucap salam, dia tengok tangan kita, bukan dia tengok muka kita. Boleh tuan-tuan puas sekalian? Ucap salam, ya, berjabat tangan. Kemudian ada satu lagi yang terkadang orang tak ambil berat. Apa? Senyum. Tabassumuka ala wajhi akhika sadaqah. Boleh tuan-tuan sekalian. Seorang sahabat dia kata, aku tidak pernah melihat Nabi SAW. Setiap aku tengok dia senyum kepadaku. Oh, Masya Allah. Rupanya sahabat ini luar biasa. Bila jumpa dengan Nabi, dia tengok itu muka Nabi. Dan Nabi kalau tengok dia terus senyum. Senyum atas muka saudaramu dikira sedekah. Tapi jangan senyum yang bawakan fitnah lah. Kepada lelaki dia tak mahu senyum, kepada semua perempuan dia senyum-senyum. Atau ada satu lagi, senyum yang bawakan kepada menyeringai. Kata orang Indonesia, menyeringai. Ya, senyum menghina. Tidak boleh itu. Senyum dengan daripada hati yang bersih. Kita kita untuk menambahkan kasih sayang, ya. Kita kasih kepadanya karena dia saudara kita. Tapi modal insan ini karena untuk meneruskan kehidupan yang lebih sempurna dan dapat melaksanakan ibadah dengan sebaik mungkin, sudah tentu rezeki dan harta menjadi penting sebagai alat, sebagai wasilah. Kita perlu makan, perlu minum. Tuan-tuan sekali bekerja. Kita bekerja dengan niat untuk mendapat yang halal. Ya, ada dalam hadis Nabi SAW, talabul halali faridatun ala kulli muslim. Ya, menuntut yang halal fardu itu atas setiap orang Islam. Boleh tuan-tuan sekalian, jangan kita tidak bekerja, atau orang kita sebut menganggur. Ya, sedangkan boleh kita buat tapi kita tidak mau. Ya, karena ada orang itu satu penyakit, dia mau meminta-minta. Ya, minta sana. Tuan-tuan puas sekalian, dalam Islam tidak boleh begitu. Kita yang boleh bekerja, bekerjalah. Kalau memang layak untuk meminta-minta, minta sedekah, sila. Ya, yadul mulia khairum min yadi sufla.
tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Memberi, ia lebih baik daripada yang meminta. Kalau begitu berusahalah. Barakallahu fiik. Ya, dia kata berbekalkan akal dan ilmu serta dengan kepakaran, ya modal insan sama ada secara fitrah yang Allah jadikan atau dengan usaha dan ikhtiar untuk mendapatkannya. Manusia sebagai hamba Allah mampu melaksanakan sebagai pekerjaan, ya, dengan lebih profesional dan cekap. Ini menghasilkan pendapatan yang baik. Tinggalakan bertani antaranya ialah, tuan-tuan puan sekalian, siapa yang di antara kita boleh bertani, teruskanlah. Ya, siapa yang di antara kita boleh berniaga, berniagalah. Siapa yang di antara kita boleh, ya, usaha yang lain yang halal, sila. Karena talabul halal fardhatun ala kulli muslim. Mencari yang halal itu fardu atas orang yang Islam. Kalau tidak bekerja nanti takut dia jadi menipu, mencuri dan yang lain-lain. Asy-Syahid Hasan Al-Banna berkata, Islam menggalakkan manusia bekerja. Hasan Banna ini seorang pejuang, ya, da'i ila Allah, orang Mesir, tuan-tuan puan sekalian. Ya, dia kata, ya, Islam menggalakkan manusia bekerja dan mencari rezeki dan dikira berpahala. Tuan-tuan puan sekalian, ya, malah Islam menetapkan orang yang berkemampuan wajib bekerja, faridah, wajib. Islam amat memuji pekerja-pekerja yang mahir, ya, lagi profesional. Islam juga mengharamkan manusia meminta-minta. Ya, nanti di padang mahsyar orang minta-minta tidak layak meminta, nanti tinggal mukanya itu seperti tengkorak, tak ada lagi sebagian daripada dagingnya. Ya, macam tengkorak, orang dah tahu dah inilah orangnya yang meminta-minta sedangkan dia tidak layak untuk meminta-minta karena malas. Islam menjelaskan bahawa ibadat yang terbaik ialah bekerja. Ya, bekerja adalah sunnah para nabi. Nabi-nabi itu semua bekerja, tuan-tuan puan sekalian. Nabi SAW pernah berniaga. Dan sebelum menjadi rasul, tuan-tuan puan sekalian, Nabi pernah menggembala kambing. Dia dapatlah sedikit daripada, ya, upah itu. Ini hebatnya Rasulullah SAW. Dan dia kata semua nabi-nabi pun menggembala. Sehingga engkau ya Rasulullah, sehingga aku pun, sabda Rasulullah SAW. Jangan malu. Kalau itu pekerjaan yang halal, bekerjalah. Cantik ya, tuan-tuan puan sekalian. Barakallahu fikum. Hasil usaha yang terbaik adalah hasil usaha tangan sendiri. Ya, Islam mengecam mereka yang menganggur. Islam mengecam mereka yang menjadi beban kepada masyarakat, walau apa sekalipun alasan untuk mereka menganggur, walaupun karena mereka mahu memberi tumpuan kepada ibadah. Ada orang dia salah faham, saya mau beribadah, saya minta derma saja, minta sedekah. Salah itu, tuan-tuan puan sekalian. Yang sepatutnya bukan begitu. Ia bekerja sambil beribadah, dan kerja itu pun kira ibadah. Buat tengok para sahabat radhiyallahu anhu, mereka bekerja, masya-Allah, yukatihu, mereka bersungguh-sungguh. Islam tidak pernah mengenal arti, ya, pengangguran, ya, sebegini. Bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dengan cara melakukan sesuatu yang boleh mendatangkan hasil. Ada orang dia salah faham, saya bertawakal sajalah. Bertawakal sajalah. Sebenarnya bertawakal itu bekerja kemudian barulah bertawakal. Jangan bertawakal tapi tidak bekerja, tuan-tuan puan sekalian. Ya, ada orang pergi mengerjakan haji, tak bawa perbelanjaan, katanya kita tawakal. Bukan tawakal itu, mencari makan itu. Barakallahu fikum, ya. Tawakal tak akul, ya, cari makan, ya. Jika salah satu perkara ini tidak dilakukan, ia bukanlah tawakal. Rezeki yang ditentukan ini dikaitkan dengan usaha yang berterusan. Ya, satu orang dia berdoa saja, tapi dia tidak berusaha, maka dikatakan kepadanya hujan langit itu tidak menurunkan hujan emas. Itu tuan-tuan puan sekalian, berusaha, bekerja dan bekerja. Barakallahu fikum. Ya. Berbagai dasar baru negara turut diwujudkan dan diperkenalkan semata-mata bagi
merealisasikan ya hasrat dan komitmen kerajaan ya menjadikan industri pertanian sebagai industri yang dinamik dan berdaya maju sehingga mampu ya menjadi pengekspor. Tuan-tuan puan sekalian, nampaknya ya ini daripada penulis ini, bukan lagi daripada terjemahan. Tapi kita teruskan lagi. Ya, sesungguhnya demikian ya, industri ya pertanian tetap menghadapi pelbagai cabaran dan halangan sebelum ia benar-benar berjaya membawa dimensi baru kepada ya cabangan ekonomi dan sumber utama hasil negara. Baik, tuan-tuan puan sekalian, saya rasa itu daripada penterjemah. Barakallahu fikum. Ya, komen daripada penterjemah. Memanfaatkan sedapat mungkin tanah dengan pertanian dan juga penternakan seperti kambing dan ikan. Ada orang berternak kambing. Di negara Arab banyak dia berternak kambing itu, apalagi pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kambing, unta, masyaallah. Di negara lain ada lembu, ada kerbau, ada yang lain-lain. Barakallahu fikum ya. Ya, bukan semua tanah terbiar boleh dibangunkan ataupun menerima pembangunan. Ada juga yang tidak boleh dibangunkan. Para fuqaha, ulama-ulama fikih berpendapat ya tanah yang tidak bermilik dan tidak ya pula ada tanda ya tanda pernah dibangunkan adalah secara automatik menjadi milik sesiapa sahaja yang berjaya membangunkannya. Boleh tuan-tuan sekalian, dalam Islam begitu. Ya, kalau ada tanah kosong begitu tidak ada yang memilikinya. Sekarang tak tahulah ada lagi macam ini kan. Tidak ada yang punya, tidak ada. Kalau dia ambil itu dan dia pagar, dia jadikan seolah-olah dia mengimarahkannya, ya, dia memajukannya, maka dia boleh dapat itu. Boleh dia mintalah kepada kerajaan, ya, kerajaan akan bagi. Barakallahu. Tapi kalau sudah orang pagar jangan ambil lagi. Barakallahu fikum. Dan sekarang ada peraturan kan, peraturan negara, maka kita ikutlah. Tuan-tuan puan sekalian, para fuqaha juga sependapat tentang tanah yang dimiliki oleh seseorang melalui pemberian. Dia beli atau pemberian, kerajaan bagi dia, tidak boleh lagi dibangunkan betul oleh sesiapa kecuali pemiliknya sahaja. Jadi ada geran dia umpamanya. Ya, karena hak milik berterusan, mereka berselisih pandangan dalam beberapa jenis tanah. Boleh. Kemudian kita akan baca 114 ini. Tuan-tuan puan sekalian, saya ada kitab satu lagi, kita dengar apa kata orang alim ini. Ya. Hadis yang ke-113 ini katanya, ya, junjungan Rasulullah SAW telah bersabda menerangkan bahawa dalam kitab kamu tidak ada, ya, barang siapa yang ada baginya tanah yang dimilikinya, maka ada 3 perkara disebut oleh Rasulullah SAW. Asal-asalnya orang Madinah, tapi bukan orang Madinah saja, sehingga kita orang Melaka. Siapa yang ada tanah, Masya Allah, bagaimana nak dibuat? Tengok Rasulullah SAW. Sebenarnya Nabi SAW bukan ikutan dalam agama saja, jadi imam di masjid saja, tapi tidak, semua. Sehingga dalam ekonomi, tengok. Yang pertama, hendaklah dia sendiri mengerjakan. Dia buat sendiri. Ya, sama ada dia sendiri atau dia suruh orang kerjakan, itu masih dia punya. Seperti bercocok tanam supaya boleh mengeluarkan hasil yang berguna untuk kehidupan. Jangan terbiar begitu saja. Betulkah tuan-tuan puan sekalian? Ini ada tanah terbiar. Subhanallah, menyusahkan orang pula. Ya, dan rumput dan apa semua, Masya Allah, ya, dah jadi hutan dah. Ganggu orang semua. Tuan-tuan puan sekalian. Ya, ini asal-asalnya di Madinah. Kerana di Madinah ada pokok-pokok kurma tu. Di Makkah tidak. Sebab itu orang Makkah dia berniaga. Pergi ke negeri Syam. Tuan-tuan puan sekalian, beli barang bawa ke sana dan bawa pula ke sini. Itu cara orang Makkah. Tapi bila di Madinah, itu hikmahnya. Salah satu Nabi SAW berhijrah ke negeri Madinah itu. Ya, yang pertama, hendaklah ia sendiri mengerjakannya. Yang kedua, hendaklah diberikannya kepada saudara seagamanya. Mari kamu ambil, katanya, kamu kerjakan. Ya, seagamanya. Sama ada dengan jalan, ya, tabarruk, percuma, kamu ambil katanya, kamu ambil kerjakan, ya, barakallahu fikum, yaitu kurnia, ridha untuk membuat kebajikan.
ataupun dengan jalan pembayaran disewakan tuan-tuan puan sekalian menurut persetujuan yang harus pada syariat Islam. Sama ada kamu kerjakan sendiri atau bagi orang lain, sama ada terus bagi ataupun dengan syarat-syarat dia. Boleh tuan-tuan sekalian? Satu lagi, jika enggan diterima saudaranya, ya maka hendaklah ia pegang buminya itu, katanya dijadikan wakaf. Ya, hasilnya bagi pada orang lain, tanahnya itu dia jaga. Ya, kesimpulannya janganlah dibiarkan tanahnya sia-sia sahaja dengan tidak ditanam apa-apa selama ia mampu mengusahakannya. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum. Kita teruskan lagi. Ya, muka surat 284 hadis ke-114 daripada Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Tuan-tuan puan sekalian, tajuknya jangan mengambil balik sesuatu yang telah disedekahkan. Tuan-tuan puan sekalian, kalau sudah dihadiahkan jangan ambil lagi. Ya, bagi balik katanya. Kalau sudah disedekahkan jangan ambil lagi. Itu sama seperti orang yang muntah, dia ambil balik muntahnya itu dia masukkan dalam mulutnya. Boleh tuan-tuan sekalian? Sebab itu kalau sebelum bersedekah pikirkan dulu baik-baik. Ya, sudah bersedekah, dia disedekahkan, tiba-tiba dia minta balik. Tidak balik itu tuan-tuan puan sekalian. Ada dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum. Ada satu cerita daripada Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ia berkata, ya, hamaltu ala farasin fi sabilillahi fara'aituhu yuba'u fasa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala la tashtarahu wa la ta'ud fi sadaqatika. Ini cerita Sayyidina Umar radhiyallahu. Siapa Umar? Ya, khalifah yang kedua. Abu Bakar, Umar kan, Utsman, Ali, khulafaur rasyidin. Dan yang kedua Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Seorang yang sangat tegas di dalam Islam. Yang pertama Abu Bakar. Abu Bakar seorang yang sangat lemah lembut, arhamu ummati. Ya, orang yang sangat kasih kepada umatku. Ya, Abu Bakar. Ya, Sayyidina Umar seorang yang sangat tegas. Maka sesuailah. Kalau semua lembut, kacau. Kalau semua keras, bagaimana? Kacau juga. Orang tak boleh tahan. Maka ada yang lembut, ada yang keras. Barakallahu fikum, ya. Dan tuan-tuan sekalian, ya, Sayyidina Umar sebagaimana kita ketahui, masya-Allah, asal-asalnya dia itu sangat melawan atau membenci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi dengan keberkatan atau dengan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi doakan supaya salah satu daripada dua yang bernama Umar itu dibagi hidayah. Rupanya Abu Jahal itu pun namanya Umar, ya, Amr ibn Hisham. Yang dia ini siapa? Umar ibn al-Khattab. Maka yang datang siapa? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Apabila dia hanya meluk agama Islam itu sebab ada adiknya perempuan, ya, yang dia dengar ayat Quran beberapa ayat saja. Bismillahirrahmanirrahim. Toha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-'ula ar-rahmanu 'alal 'arsy istawa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahtas sara. Masya-Allah. Apabila dia tengok ayat Quran itu begitu, kata ini bukan perkataan sembarang perkataan ini. Ya, dia orang berilmu, tuan-tuan, sastra itu bahasa Arab luar biasa. Allah, tuan-tuan sekalian, sehinggalah dia beriman, ya, dia jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dia memeluk agama Islam. Ajaib, tuan-tuan. Maka tuan-tuan sekalian, ya, dia kata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidakkah kita benar? Sabda Nabi, ya. Kalau begitu kata, untuk apa bersembunyi? Pada ketika itu kaum muslimin sedang bersembunyi. Ada 2 tahun Nabi, ya, bersembunyi, berdakwah dengan sembunyi-sembunyi. Maka tuan-tuan puan sekalian, maka mereka keluar daripada persembunyian. Ya, 2 orang sahabat yang luar biasa sangat berani. Yang pertama satu, ya, Hamzah bin Abdul Muttalib, bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam, sayyidus syuhada, yang mati dalam peperangan apa? Peperangan Uhud itu. Ya, satu lagi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya, maka dia bercerita,
Ya, tuan-tuan puas sekalian, barakallahu fikum. Ya, kita dapat baca hadisnya tadi. Aku berikan seekor kuda kepada seorang lelaki untuk berjihad. Pada masa Nabi SAW, tuan-tuan puas sekalian, tidak ada allowance itu. Gaji pun tidak ada. Masya Allah. Kita nak pergi berperang bagaimana? Ya, belanja sendiri. Barakallahu fikum. Ya, belanja sendiri, tak ada allowance, tak ada gaji. Allah. Jadi ada orang yang dia mengadu kepada Umar bin Khattab, dia nak pergi berperang tapi tidak ada kenderaan. Tidak ada kenderaan. Dan ada di antara sahabat pun begitu juga. Dia kata Rasulullah, ya bagilah aku kenderaan, aku nak ikut berperang. Ya, tuan-tuan puas sekalian, kalau ada Nabi bagi. Kalau tidak Nabi tunjukkan, kamu pergi kepada si anu itu. Dia ada ya sediakan untuk ya kenderaan untuk pergi berperang. Hebatnya sahabat-sahabat radhiyallahu anhu. Pada masa kita ini kalau disuruh askar pergi berperang, tidak ada allowance, tidak ada kenderaan, tidak ada kemudahan, bagaimana? Takut dia tak pergi itu, tuan-tuan puas sekalian. Ya, tapi orang-orang ini tarbiyah Rasulullah SAW luar biasa. Karena bukan di duniaan tapi dapat di akhirat. Tahu, Masya Allah. Jadi dia kata, aku pernah dia berikan seekor kuda kepada seorang ya lelaki untuk berjihad fi sabilillah. Barakallahu fikum. Kemudian aku lihat lelaki tadi hendak menjual kuda. Dia sudah bagi, tetapi kemudian aku lihat lelaki tadi hendak pula menjual kuda tersebut. Tuan-tuan puas sekalian, dia bagi orang ini nak pergi berperang. Mungkin orang ini orang miskin kan. Kemudian dia selepas berperang itu dia mungkin perlu duit, dia bawa ke pasar, dia nak jual kuda tu. Sebab dia sudah dibagi. Sayyidina Umar bagi dia. Kalau orang bagi kita boleh buat sekendak kita kan. Itu kalau kamu bagi saya boleh jual. Barakallahu fikum. Kalau pada wakaf tidaklah. Ya. Jadi ya Sayyidina Umar bagi dia ya karena katanya dia nak pergi berperang. Maka selepas perang barangkali dia pergi ke pasar, dia nak jual, perlu dia duit. Maka Sayyidina Umar tengok kuda tu, maka dia mau beli. Tapi dia tanya dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadi dia sudah sedekahkan. Kemudian aku lihat lelaki tadi hendak menjual kuda tersebut. Aku ingin membelinya kembali. Tapi aku bertanya dulu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terlebih dahulu, dan baginda pun bersabda, janganlah engkau membelinya. Jangan engkau membelinya dan janganlah engkau kembali pada sedekah engkau itu. Jangan beli, sabda Nabi. Jangan minta lagi. Tuan-tuan sekalian, hukumnya dikatakan makruh. Ya, kita berikan satu orang. Ya, tuan-tuan puas sekalian, karena dia berhajat seperti Sayyidina Umar tadi. Dia berikan seekor kuda kepada seorang yang berhajat untuk kenderaan pergi berperang. Selepas pergi berperang, kuda itu sudah dia punya. Dia perlu duit, maka dia nak jual, pergi ke pasar. Bertepatan pula Sayyidina Umar, supaya menjadi hukum, tengok. Sayyidina Umar dia tengok, ini kuda aku dulu yang aku bagi seorang itu, sekarang dia mau jual. Ya, bagaimana? Ya, bolehkah saya beli ini? Dia tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabda Nabi, jangan beli sedekah yang sudah engkau berikan, jangan engkau ambil lagi. Sebab sudah ikhlas kan nak bagi. Apa kamu nak ambil lagi seolah-olah kamu menyesal itu? Ya, barakallahu fi. Ini disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ada disebut orang yang rujuk kembali minta yang diberikan hadiah umpamanya, itu dikira orang seperti orang yang muntah. Orang yang muntah, dia jilat balik yang dia muntah itu. Dia muntah. Boleh tuan-tuan sekalian? Cantik. Semua ada di dalam Islam itu, tuan-tuan puas sekalian. Baik, tuan-tuan puas sekalian, dikatakan pekah dari dan faedah hadis. Antaranya kelebihan bersedekah. Ya, tuan-tuan puas sekalian, siapa yang bersedekah sekurang-kurangnya 1/10 kan? Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Siapa yang bersedekah, ya, maka baginya siapa yang buat kebaikan baginya 10 kali. 1 ringgit jadi berapa? 10. Ya, kamu buat 1 ringgit jadi 10 ringgit ganjarannya. Jadi kalau 10 jadi berapa? 100. Kalau 100 berapa? 1000. Oh, Masya Allah. Tuan-tuan puas sekalian. 1000 menjadi berapa? 10.000. Oh, Masya Allah. Itulah. Kalau 10.000, 100.000. Kalau 100.000 kali 10 berapa? 1 juta. Masya Allah. Itu sekurang-kurangnya. Kalau tidak 1 berapa? 700. Oh, Masya Allah. Ya, ganda. Ada di dunia itu yang boleh gandakan duit anda 700 kali ganda. Kalau ada penipu besar itu. Tapi yang Tuhan bagaimana? Allah.
Ya, masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Ya, katanya 700 ganda. Tapi Tuhan ceritakan dalam Al-Quran supaya nampak yang tak nampak itu. Sebut namanya amsal. Perumpamaan orang yang menafkahkan belanja hartanya fi sabilillah seperti satu benih. Satu benih tanam. Oh, Masya Allah. Saya tanam satu benih. Tiba-tiba dia tumbuh satu pokok. Satu pokok, oh Masya Allah. Satu benih saja. Pokok besar. Kemudian dia mempunyai 7 dahan. 7 tangkai. Kita kata tangkai ke dahan. Sumbulah atau orang Arab. Sumbulah mubarak. Tangkai yang sangat berkat. Berapa? 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dan setiap dahan itu tangkai itu 100 biji. Kalau begitu 7 kali 100 lah. 7 kali 100 berapa? 700. Yang saya tanam sebiji saja. 1 ringgit saja sudah menjadi berapa? 700. Oh, Masya Allah. Tengok nampak. Yang tak nampak jadi nampak. Allah. Dan dalam ujung ayat itu wallahu yudha'ifu liman yasha. Ya, Allah beri ganda lebih daripada itu lagi. Tuan-tuan sekalian, ya, salah satu daripada innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Orang yang sabar digandakan pahalanya dengan tidak boleh diperkirakan lagi. Bukan 700. Ya, tentu salah satu daripadanya puasa. Ya, ya. As-saumu li wa ana ajazi bihi. Ya, firman Tuhan, sabda Nabi Allah berfirman, puasa itu bagi aku sendiri yang balas. Oh Masya Allah, tuan-tuan puas sekalian. Bukan 700 lagi. Ya, barakallahu fi. Ada satu lagi. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Siapa yang boleh memaafkan, ya, dan baikkan, maka pahalanya kepada Allah. Tuan-tuan puas sekalian, disebutkan oleh yang ulama ada 3 perkara yang lebih daripada 700. Yang pertama tadi apa? Barakallahu fikum, yang puasa. Barakallahu fikum, ya. Yang keduanya sabar tadi, orang yang sabar. Satu lagi apa lagi yang pertama saya sebut tadi? Tolong. Allah, sabar, orang yang sabar. Ya, orang yang sabar, ya. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Orang disempurnakan Tuhan orang yang sabar, pahalanya dengan tidak boleh diperkirakan lagi. Ya, yang keduanya tadi apa? Orang yang berpuasa. Aku sendiri yang balas. Yang ketiganya orang yang memaafkan orang. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Boleh tuan-tuan sekalian, lebih lagi 700. Dan di ujungnya ayat itu wallahu yudha'ifu liman yasha. Tuan-tuan sekalian, ya. Jadi Sayyidina Umar dia sudah sedekahkan seekor apa? Kuda. Oh Masya Allah. Karena hamba Allah itu nak pergi berperang, tidak ada kenderaan. Tapi selepas itu dia pergi. Mungkin orang ini sudah pergi berperang lah, dah habis berperang, tak ada lagi, dia perlu barangkali maka dia orang miskin, maka dia nak jual di pasar. Sayyidina Umar tengok, Allah, dia mau beli, tapi tanya dulu Rasulullah supaya menjadi hukum. Tengok, maka dia pun jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bolehkah saya beli? Ya, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tastaru, jangan kau beli, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan jangan engkau kembali pada sedekah. Seolah ingin balik sedekahmu itu, sabda Nabi, hukum jadi katakan makruh. Ya, karena kalau dia beli pun sah kan, karena ya, tapi makruh, jangan buat begitu. Kalau Nabi kata, Nabi sabda begitu, jangan buat. Tapi kelebihan bersedekah apa yang ini faedah, ya. Ya, kelebihan bersedekah, apa yang disedekahkan tidak berhak diminta kembali. Tidak boleh membeli barang yang disedekahkan. Beli pun tidak, atau minta pun sepatutnya tidak dibuat. Sebutkan oleh ulama hukumnya makruh. Kelebihan berjihad fisabilillah, kelebihan berjihad dengan kuda-kuda yang digunakan untuk berperang boleh dijual beli. Boleh, tuan-tuan puan sekalian. Kalau orang dah bagi kita boleh, ya, dia kata dia bagi kita hadiah, bolehkah kita jual? Boleh. Ya, tuan-tuan, tapi jangan, kalau kamu dah beli, jangan minta lagi. Jangan beli daripada dia lagi. Ya. Ya, larangan Rasulullah SAW berbentuk hukum. Katanya yang ini hukumnya makruh. Ya, pelaksanaan rukun jual beli dan adabnya. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani berkata, Imam Bukhari telah mengemukakan hadis ini untuk membangkang pendapat yang mengharuskan mengambil semua barang hadiah.
Kalau sudah dibagi hadiah, dia mau ambil balik bolehkah? Imam Bukhari masukkan hadis ini nampaknya tidak boleh. Saya tuan-tuan puas sekalian, ya, saya tengok dalam kitab yang lain lagi mungkin lebih jelas. Hadis yang ke-14 tadi, jangan mengambil balik sesuatu yang telah disedekahkan. Jangan diambil balik yang sudah disedekahkan, ya, dihadiahkan. Jangan minta balik. Ya, barakallahu fiik, ya. Ya. Dulu saya bagi kamu itu karena kita baik, sekarang kita bergaduh, aku balik-balik. ambil balik. Bolehkah? Nampaknya tidak sepatutnya dibuat begitu. Maafkan dia, ya, jangan ambil lagi. Barakallahu fiik. Keterangan, ya, bercerita Umar bin Khattab dalam kitab yang lain saya baca, ya, lebih jelas, ya, bahwa dia telah memberi kepada seorang lelaki seekor kura dengan cara bersedekah untuk berperang pada jalan Allah. Gitu, ya, barakallahu fiikum. Perlu kita renungkan itu bagaimana susahnya orang yang hidup pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelumnya ada satu cerita tuan-tuan puas sekalian. Seorang lelaki, ya, yang minta kenderaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, minta unta. Ya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la ahmilannaka 'alan naqah. Aku akan bagi kau kenderaan unta kecil. Ya, unta kecil. Katanya, ya Rasulullah, bagaimana aku naik dekat unta kecil? Ya, unta kecil aku nak pergi berperang, bagi engkau bagi aku unta kecil. Sabda Nabi SAW, tidakkah, maksud saya, rupanya Nabi bersenda gurau. Tidakkah unta yang kecil itu juga adalah, ya, unta yang besar itu adalah, ya, anak daripada unta? Kira-kira begitu, tuan-tuan puas sekalian. Katanya, tidakkah, ya, unta yang besar itu juga anak unta? Kita semua yang sudah tua-tua ini, tidakkah kita anak ibu kita? Rupanya Nabi bersenda gurau. Barakallahu fikum, ya. Bercerita Umar radhiyallahu anhu bahwa dia telah memberi kepada seorang lelaki seekor kuda dengan cara bersedekah untuk berperang pada jalan Allah. Ya, kemudian dilihatnya kuda itu hendak dijual tuannya di pasar itu, orang yang diberikannya kuda sedekah itu. Oleh karena itu dia merasa hendak membelinya. Lalu dia bertanya junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang hukumnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyerangkan, janganlah engkau membeli kuda itu dan jangan engkau kembali balik pada sedekah yang engkau itu. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, larangan ini adalah larangan makruh. Larangan makruh, tidaklah sampai kepada haram. Maka dengan hadis ini kebanyakan ulama berpendapat makruh seorang membeli sesuatu yang telah disedekahkannya. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Masya-Allah tuan-tuan puan sekalian. Ya, jadi ada dua hadis kita baca tadi, ya. Yang pertama tadi tentang, ya, kalau ada tanah jangan dibiarkan begitu saja. Ya, satu lagi pula tuan-tuan puan sekalian, kalau orang yang sudah berhadiah atau disedekahkan jangan dimintakan kembali. Barakallahu fiik wa barakallahu fikum. Ya, insyaallah untuk bulan yang akan datang kita akan, ya, tengokkan hadis yang keberapa? 115. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Boleh insyaallah, ya, kita akhiri dengan tasbih kifarah, kemudian kita bukakan kalau ada soal jawab. Wabillahi, ya, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tasba' min da'watin la yustajabu laha. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Allahumma inna na'udzubika an nusyrika bika wa na'lam wa nastaghfiruka lima la na'lam. Allahumma inna na'udzubika min zawali ni'matik wa tahawuli 'afiyatik wa fujaati niqmatik wa jami'i sakhatik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Kita baca sama. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditutup.